Lah mugaek ka mandaki lai. Samo lah babang piak ah. Eh, iyo. Bilo panunu udah nan kancang ni, bilo mandaki udah sasak. Eh, ndak ka tahu kau jan baliliang tapijak apo ga. Sasak angok ka ladang baladang. Carilah kau lu ah. Udahlah dulu. Eh, ye. Kau bukik kau ke tenggi bana. Mangko mambali tanah di kau celiin lo. Ko indak. Eh, iye. Ko jiko gadang ah. Ka mano ka dicari batanah nan data tu dah? Eh, banyak nan data pokok kepiang, eh. Bukik den ko jaleh tenggi sajo dulu. Itu mangkonyo kalau lah jaleh bukik tenggi jan udah daki deh. Ko siko udah baladang tak ka bajadi, udah ka baladang siko mode ke deh. Tu apo nan kau samen sinan? Iko anak gambia. Itu lai ko salamak ndak den, nan ko salamak ndak. Iye. Baik, eh. Ko sawit nan nyo tanam, sawit nan nyo tanam. Bakutuak je kalang den. Apo guno sawit ko ditanam kah? Eh, kecek kau. Astagfirullahalazim. Sawit ko kok dapek manen apo sakilo deh kau? Sakilo tetap je 10 on, alah jaleh udah. Sawit ko payah awak kayo udah mah. Anak gambia udah tanam kuah, kuah, kuah. Ah, paik gata mah, Piak. Bagata nyo. Bagata bana, piti ka dak bagata deh. Sawit ko sabanta nyo, Eh, jan ego kau mandaki lalai, ah, sudah sasang. Ah, mati kau kan? Ha, tu kan? Kan iyo mati. Udah, masa lili aja. Nah, iyo dah tacucuak ko. Tagak lalai. Iyo. Bataduak sinan lu dah. Taduak lalu. Tajulu lidah dah nah, mandaki ah. Anak lai banyak, tak nyo tolong awak ka ladang leh. Awak je nyo asan. Alah samo de anjiang mandaki leh ah. Bataduak awak siko lu dah. Jagiang ado lah nan ka diambiak dah. Jagiang. Untuang ditanam jagiang ko dulu mah. Udah tak namuah mananam tampang tinaman dah. Di ladang ka caliak buah tu dah, ha. Gadang, Oh, iyolah gadang buah, Mapiak. Ko lah bisa untuak mama makan anak kito, Mapiak. Agak sabulan kah? Anak udah, anak udah pikian. Den nak udah pikian deh. Duduaklah kau lo. Yalah, lah, lah. Kuah mangapo lo sawit ko kuda tanam? Eh, iya. Lah den tagan udah jan tanam jo sawit ko dah, cek den. Sawit ko babayo buah dek kau, ko sempat kau, kau manodos. Ha. Ha. Sempat kau madetuah, are ka bawah, barapo kilo dek kau? Ndak udah pikia ndak are nyo ampok kapalo. Kajat udah tu kau balaki baru lo, den. Heh. Kalau gambia ka awak tanam dah, lah awak tanam ndak paralu deh awak unyin deh. Kalau sawit ko hanyo cukia diciliang, nyo cukia digunjo, sagalo mancukia. Itu mangkonyo, tu mangkonyo kecek deyen ka tau. Ha. Ha. Kau jagain apo kito ko? Den tanaman manjagain iko siang malam, dah datang ladang lah, ka ujung-ujung. Apo kau di? Apo kau di ndak kau jagain? Apo namo ti? Apo kecek kau tadi? Gambia. Ah, itu ndak kau jagain. Kalau gambia tak ajan doh dah bagata muncuang ciliang mangumi. Kalau iko manyi dinyo mah. Lai jaleh di udah. Hei, ye. Kalau gambia ko murah nyo tak batanam tu ka bunyi unyin deh tu. Besuak kalau lah badaun tingga mangguntiang sudah tu dirampo lai. Maha lah bali lai. Amang ko o, kalau siap tanam model iko ke, aji pel sagitigo. Itu jan buliah paik muncuang ciliang itu kecek den ka kau. Kalau saumpun ko dah, ko diagiah pel sagitigo, ah. Ha. Lain nak ka ugi den aso deh. Iko baik, pakai apo tu? Apo namo tu? Lancik, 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 lancik. Ha. Has, has, ada tu, ah. Itu pakai semprot. Semprot. Ah, tu ah. Den ndak ado batanam-tanam apo sawit dah. Pak urang lah banyak kayo di Gambia tu dah. Ah, tu siapo kato, Piak? Tantu di den deh. Itu ah. Nak bujang ndak, Piak? Nampak dek kau? Tagolai-golai nyo kato. Hei, hei. Ciko yo nak takao den ka ladang nan mati dah. Eh, itu mode anak uda mah. Mudo bolah sasak angok mandaki, apo lagi. Eh, iyo, inyo panamuah di kau mah. Panamuah bapo lah tenggi aia kok tibo di ladang angak. Dak ang tolong induak ang manabe manajak manabang dek. Ndak antiang den ciko ka ladang lah, Pak. Apo ndak antiang kecek ang? Disaran ka jadi polisi tentara, ang ndak jo namuah deh. Sasak urang mandaki. Ado hubungan masuak tentara jo kuok dah. Eh, nak ka tahu kau deh. Tu bilo lo den dikuok, Abak, ai, ado, ado, Abak. Den suang jadi puawai. Ndak jo namuah jadi polisi, ndak jo namuah deh. Yo, jadi polisi nyo pano jadi, eh. Nyo bapo caro lah, Bak, leh. Alamak, tu umuang bau nak. Ha, mandaki bukik saketek ko sasak je anguang. Ndak takao deh. Mah cuko tinggi ah. Ah, itu abak tanam nan sawit. Ko mode ah. Eh, jangan. Jadi kalau ditanam sawit, setelah didodos, itu kecek abak kan, setelah dicucuak, kal dicucuak betul. Ha, dicucuak model tu dia, akhirnyo langsuang tibo di tapi jalan. Itu kecek abak. Alai talok abak mandaki maambiak sawit kok sawit abak tanam. Itu kok den tanam sawit ang ka gadang mah. Eh, ndak takalok di dalam maambiak tu. Eh, apo ang? Payah gadang. Bapo? Bubuang, eh, nan gadang, eh, cuko tinggi bukik, ba, yo ndak takao deh, den. Ancak gambia tanam lai. Ah, itu setuju den mah. Ancak gambia tanam lai. Ndak setuju den mah. Murah karajonyo dah, tanam sudah tu diguntiang, dikampo. Ajamu lai. Karajo murah ne, awak bisa tadu-tadu guntiang. Ah, tu ah. Iko saketek, saketek sawit, saketek, saketek sawit. Sawit kok saketek. Sawit sakilo 10 on, baduri do lai. Ha. Nyantak kaki, tu rano sok marabak lai. Eh, tu kok dielakan? Nyo sasajang dia ado 80 kilo diang mah. Eh, itu dah kecek kau. Di mano abak mancaliak sawit 80 kilo? Den nan pikia itu dah. Pas sudah mandodos kate tu, beko nyampok kapalo uda, apo kah? Tu bini balaki baru, Mak. Hah. Itu nan dipikian. Caliaklah beko asa udah tanam sakuliliang palak ko, ah. Sawit den tabe sado. Cubolah kau tanam gambia di siko ko, ah. Ko sabalik palak ko, ah. Cubolah, den semprot. Kurang aja. Nyo kau bana nan betu. Sawit kecek den. Ah, gambia kecek kau. Yo, udah tu harus manuin kecek den, ye. Ndak ado le kecek kau, le kau bini mah, den laki. Nyo kau laki. Eh, iye. Den manambe wan abang saparo palak ko dulu mah. Ko ndak betu doh. Kito bagi duo parak ko, ah, udah mananam sawit, den mananam gambia. Ah, tu ancak labu mah. Tu eh, sabana dah. Tu saketek sawit den je kau, ye. Eh, tasarah di udah, pokoknyo beko hasil sawit tu agian ka den, hasil gambia agian jo ka den. Itu cek den. Ndak amuah mah itu deh, deh. Eh, ndak amuah koko, ndak amuah abak batangkau deh. Pokok den ndak amuah tahu doh. Kini nah, bagi duo jo palak tu. Udah tanam lah siko saparo ka den, saparo gambia. Pokoknyo hasil tetap untuak den. Itu cek den, den pulang ai. Pasti tangka je gaek ke. Nyo kecek awak tu. Mati lah. Eh, biarlah. Ah, eh, ambiaklah. Udah, ya. Ondai mati. Ambiak tandu. Tandu. Hah, tandu.